Jisu ziegene kacheube ze anui, aimena kelum dezaine Jisu ziegene kelum da, mâtatewbe du Jisu ziegene tew da, healing tewbe du Jisu ziegene tew da, chize Jisu ziegene anui tei bam ze, mina hangsame ne formula tew ze, aia Jisu ziegene Christian mâ Jisu ziegene tew se lei, Jisu ziegene lei, kacheube, mi dage ning mau ai ni du bam kacheube ziegene namai i kecheîne rang ze ni lei. Rasam John 14 gu pedum 13 ne 14 ge anui du samria tewbe pa ne rang ze, And I will do whatever you ask in my name. A ziegene nangnui ne kiebe leine ze I tew gu lei, so that the Father may glorify in the Son. Pe na ge pe peu pengêudibe tew lu ra hangge ze, you may ask me for anything in my name and I will do it. A ziegene, kacheube ze Jisu ziegene seu de lei. A ziegene nangnui kiebe leine ze I ne tew gu lei, I will do it. Hena tew sing ra gu de kau, pe ziegene kie lei. Aize rasam gene anui hangge samria gaibe lei. Kane, Jisu ziegene seu ze anui kellum ze, Jisu ziegene kie lei, amen, acheu ze anui kakellum lei. Zai, miramme ne kellum ze, a peu Tingwang, Jisu ziegene nang dage zuwang lei, nang dage kie lei, seu du kellum lei. Chigum ze, aizane, mâ ge Jisu zie kai beibe ziegene, magic, hetuai gume, mâ ge pat ze, anui ning mak zingbe, tewpui zing ze, tewmi hang ze, ketat ta ze, pa ku lei kacheube gu du mak lei. Kane, aizane, nang keneibe du pat kau. Nang nei lu de lei, nnum lu de lei. Zai, nang ze, Jisu zi ngam ze, tei lu ze, Jisu zi ngam gene pei tewpui gu lei seube, nang ngam gene, a ngam gene, I tewchibe gene mak ze. Zai, I ane Jisu nai kat tew de lei kacheube, chige, Jisu ziegene kacheube lu ge chipau ze nang kantube chang de lei. Chine, kellum ze Jisu ziegene kellum ze, intentionally, anui kellum ra. Aize anui ngai su ke lei kacheube du I rangkia ga lei. Anui ne, Jisu ne, anui du, a ziegene, kie lau, acheu ze, rangbe ze, de kau rang lau ze, pe peu nai penai ngua kat tew bamme kakge, anai lei ze chige, pau kat tew ze, wang lau, anui relationship kat maintain tew bam ra hang ziegene, pe peu nai penai gu relationship ge anui du pei kezau ra hang ziegene, chige anui du invite, anui du kuaibe kau lei. Zai, pe peu lam wang rabe, anui peu Tingwang lam ge wang gai rabe zane, ndaigene wang lau na, hekak tew nsia dibe, chize hekak tew mi aibe peu, herui a daibe peu, zai anui gu, anui kakge tesiebe pungwang daibe peu, Jisu ziegene wang ra hangge chang lei. Jisu dagene wang ra chang lei. Jisu dagene mak nang katak te chi la lei. Chine Jisu ze anui gu kaha, pe peu nai anui, peu Tingwang nai anui kakge, Jisu zene kaha chang ziegene, Jisu dagene wang dai ra hangge chang de lei. Chiziegene, pe peu dage wang rabe, pe peu dage Tingwang dage mâ kie ra. Zai Tingwang dage mâ tew ra hangge anui pumchi lu rabe ze, Jisu ziegene wang ra hangge chang de lei kacheube du I rangkia gai lei. Zai anui kellum zaine, Jisu ziegene kacheube ze, tingchak gu anui ne order, anui ne command, anui ne rezie pat ze, anui ne mâ rang neibe rang ai ze, hello, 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 ze ku mak lei. This is not commanding God. Hera du ai tew, tew lau seu ze, nchi sine anui ne rezie tei lu ze sabe kau mak lei. Kane, pe na dage pei dibe rezie gene pe peu dage zuangbe, acheu ra de lei. Chize anui Jisu ziegene kakellum za chipau tew lei kacheube ze anui chi mi ke lei. Ndraibe ting ge, tingku chingme ne, tingkum ge luakat ka'nchibe bam ge lu ze kellum ra lu zene, Israelme hezat 12me zi pe kabe, ra lu ze pung lu ge ze, haimena kelei ge Tingwang dage pungwang ze kampau lei, chize Exodus 23 gu 29 ge anui pie zene ngau lei. Kane, Jisu Khrista anui gu tingku dilangbe peu ne, anui kelei ge pa keu kai di de lei. Nchilangbe bam pa keu kai di de lei. Zai namai ane pa ne anui hangkatme zi. Keraibe ting a Israelme hezat 12 zi pung lu ge lei, kane mai nang zi hangkat anui zi pung lu ze, pa ka'nchibe bam gut ze, anui kelei lia ze, anui kelei sap ze, anui kelei ge samsa ze, zai anui mau pa ne lunai nibe ndu ai ze, pe peu Tingwang dage pau chang ze bam de lei kacheube ze anui chi lei. Ane, anui Jisu ziegene kellumbe kacheube zane, tingku Jisu Khrista ne, keraibe gu tingku tat time ramme Israelme gu Old Testament gu tingku ramme ne, pe gu pezatme Israelme kelei ge sapbe gum ze, namai ne Jisu Khrista ne a kelei sap ti de lei. Chidaze, I ne Jisu ziegene kaseube ze, Jisu ze a gu tingku lei kaseube, ’ndupat penai, kat chai chize ’ndupat de lei kaseube ze anui chie lu ze kellum ra hangge chang de lei. Jisu ziegene kakellumbe kaseube zane, Jisu gu kareziebe, ka'ndube kaseu lei. Anai ngam mak lei, anai ne tewchi dibe mak lei. Matthew peruang 28 gu pedum 18 ge, kedeiperei tinggîm pelane ge, a dage rezie pei kam mai de lei, ze lei, Jisu ne rang ze. Nang ne pe dage rezie pei kam mai ni dage, anui peu Tingwang dage, anui Jisu ziegene wangbe ze, Jisu dage pei kam mai dibe rezie ze, anui tei lu wang kau lei. Zai kellumbe ze, Jisu ziegene kellum ze chige, rezie pei dibe. Tewlube pa nai anui nguakat tew dibe ziegene, pechu ’nnum mai pe luage pe gu chang dibe ziegene, anui ze, pe dage pei dibe rezie leine ze tei lu ze, anui Jisu ziegene ze, kanram du du tew kam mi da, zai Herasia du lei keli tuâ da, Tingwang da lei wang da, luneibe lei ze bau mai da. Chi leine ze Jisu gu kareziebe anui tei lei kaseube ze anui chie de lei. Pa ’ndage Peter ne, pe pî siabe du tew kam mibe mai ge, Kenime Tâtewbe peruang 3 gu pedum 6 ge, kechâk nai keput I pei ra hangga lei, kane Jisu zi, Nazarethpeu Jisu Khrista ziegene, nang pî ne tatchu lau, seube ze, tat ti de lei. Jisu zi ze, anui hangge, Tingwang talam wang ra hangge, ’ngkam, mak ge chabi, ramme. Anui hangge pampui la de lei. Jisu zi ngam gene mak ka, Jisu zi gene tei lu wang mak ka, Tingwang dage anui gui lu rabe pampui pankam, kêdabe da lei kaseube du, anui chie de lei. Jisu ziegene, aseu ze nang kellum luage, sa luage, zai nang teichu luage. Jisu ziegene aseu de leu su nang ne teichube gu peremba zane, I pa pe pum peipat ze chai aibe ze I nnum lu de lei, zai pa ne tew ’nzei gaibe, katelingbe, ka'nchibe ze I nnum lu de lei, zai pa gu ka'nggiabe, ’nripat kaibe gu ka'nggiabe ge I ngeu ze sap bam de lei, kaseube ka'ndube kau lei. Chi ’ndu lube ziegene Tingwang talam wang dau kau lei. Aipau ze ’ndu mak tina Tingwang talam wang ra hangge anai dage right ga lei. Chibe ziegene, Jisu ziegene kaseube ze, nang ’nnum tewbe, ’ndupatbe lu kat chang lei. Nang ’ndupatbe ziegene Tingwang nang kau ka'ngking de lei, kaseube du anai chie ke lei. Zai Jisu ziegene, aseube ze kakellumbe hang runne mak lei kane. Nai kat nai kat du ze lung bamme ge mi tâtew, mi samsa, zai miram du kangnguabe lak leine ge, Jisu ziegene tew lau, Jisu ziegene lung lau, Jisu ziegene sa lau, Jisu ziegene kellum lau, se ze anui du rangaibe kau de lei, Kolosia peruang 3 gu pedum 17 gene, nang ne tewbe leine du, nang sam gene du, nang tâtew gene du, pe leine ze Tingwang Jisu ziegene tew lau, se ze anui du herasam gene ketei lei. Aine rangbe zane, nang miram du kampaube luage, Jisu zi ning tau lu ze, ’nripat kai beime, nang gene ka'nggiabe ne pui ze lung ra lei kaseube gu lungsui pung lu ze, zai nang sikiname du kangnguabe kampaube luage du sua ma, nang tâtewbe bam ge tâtewbe ge du sua ma, nang miram zu lune rabe ’nchui du sua ma, ka'nggiabe tâtew rabe ’nchui du sua ma, miram ze ’nggua rabe ’nchui du sua ma ze, Jisu lungsui pung ze, Jisu telung tak tibe gene nang tew lau kaseube ze anui du keteibe kau de lei. Chine kakellumbe lua Jisu ziegene kaseube lu mak ze, tâtewbe leine samsabe leine ge, nang Jisu ziegene kaseube nang lungge bam ra de lei, anai lungge bam ra de lei kaseube du I ra lei. Zai Jisu ziegene lungbe, ringbe, kaseube ringba ne, tat kai bam sangne ge Jisu telung tak yibe, liaibe, zai Jisu aigum kau lei seube nang dagene teilia ze lung bambe, salia ze lung bambe, chipau ze rang de lei kaseube ze anui ngai su ke lei. Zai Jisu zi ze mâ leine peireige dilang, kulang, ngamkambe zi kaseube ze anui seu lei. Chize Philippi peruak 2 gu pedum 9 ge rang lei, Hera ne pechu hulangbe bambe teichu hai ze, pe zi ze, hezi leine peireige hulang dilangbe zi hangge pei gai bei de lei, chipau zi ze Jisu Khrista zi de lei. Ketew keneube peireige du rezie la da, tewmi du da, Jisu zi kuai ne. Kehingbe peireige du, pe zi kuaibe luage kehingbe ga di gu da. Zai nang dage, kemakbe kesiabe zup kai dibe, luto nei luto lak bambe rei de lei. Jisu ziegene aize I luto de lei seube luage, luto ngam duibe ge ranchi. Zai kangngambe, kehingbe, kemuibe, minsui tew pelakbe, taulakbe, chigumbe mâ leine peireige Jisu zi ne pengam bela de lei. Heuna Jisu ziegene Tewmi ai lei be luage tewmi du lei. Jisu ziegene hingnam ai lei be luage hingnam ai du lei. Jisu ziegene kuakchu ai lei be luage kuakchu di gu lei. Jisu ziegene kehingbe lungtuâ di lau, kehingbe tat di lau, herasiabe tat di lau kaseube luage tat di gu lei kaseube ze du anui chi ai ni ke lei. Tewlaube ze pe zi ze rezie leine kansangbe, rezie leine peireige ngamkambe zi hangge pei di ngam, chize namai nang chu achu tei ra hangge pei di kau de lei, chize tei dizai pe ngam la de lei kaseube du anui chi ai ke lei. Chirun mak ze, nai kat kane hezat leine ne, kedeiperei heram zat leine ne, pe zi, kêdabe zi kuâ ra ga lei ze, Jisu zi ze hekap langbe ge kareziebe dilangbe zi chang dibe di ziegene, pechu kudungkeu ze hezat leine heram leine ne kellum gu lei. Pechu hengeu tew gu lei, zai pe suage kudungkeu gu lei kaseube du i rang kia gai lei. Chine namai, Jerusalem ge Jisu ne heling ge giat ze gap kaibe luage, phailin nam ze hakpetak tat ti de lei. Chi hakpetak tat tibe ne, pa nda tew ze anui du rang ai gu zane, namai ne, pepeu Tingwang dage wang dai ra hangge, tesie hezai gene tew ze, hingde tew pui ze, wang dai ra hang nang ta de lei. Kane, anui, nang i, anui ze hangkat hangkat ne, anui direct, Jisu telame, Tingwang telame, Jisu ziegene wang pui de lei kaseube ze, chipau mai ge pa nda ze, Jerusalem heraki ge pat kai di de lei. Chine namai kakellumbe luage, Jisu ziegene kellum de lei, Jisu ziegene kie de lei, Jisu ziegene tewkami de lei, Jisu ziegene hekai de lei seu ze, anui kakellumbe ze, Jisu ze anui gu tingku dilangbe peu, anui kelei ge sap bambe peu, anui kelei ge anui hangkie bambe peu, anui mau pat tibe luage anui kelei sa bambe peu lei kaseube ze, anui nnum lube mimui gene hapat pat chang de lei. Chine Jisu ze anui kelei ge sapbe peu, sapdabe peu, anui gu advocate hangkat chang lei. Keraibe John pro, kena gu pedum kat gene rang ze, we have an advocate. Anui gu advocate, anui kelei ge sai habe peu, anui lam gu habe peu, lamui lei. Chiapeu Tingwang dage anui gu case, Satan ne pa mau la de lei seu mei, pa kum la de lei seu mei, anui du sansia ra, tewsia ra, hemau ra hang tew wang luage, anui kelei sap ze, sapda bambe peu ze Jisu de lei kaseube ze, herasam ne du rang lei. Chigum ze, Keraibe John pro mengeu gu pedum, kereu medai kereu mengeu ge, aige rang lei. This is the confidence we have in approaching God. Pe dage anui nnum kamibe ze ai de lei, pa ning luigum ze anui mâ mâ kie dizai ane, pa ne anui kuam king gai gu lei, zai pa ne anui kuam king la leibe anui chî lu daze, anui ne kiebe ze pa pei gu leibe anui chî lu de lei, kacheu lei. Aize anui nnum tew lube ziegene lei. Anui kaheguibe ziegene lei. Zai anui ze, kutewbe ziegene kaheguibe kanum na, Jisu ziegene lei. Kenu rang dai ze Matthew Bible ge rang ze, tinggîm nai kedei ge rezie leine dage pei kam mai de lei. Nang kedei perei ge tat chu lau. Baptize tew lau, kanram lu tew lu tew mi lau. I ne nang chu ngau tâtew bam de lei, kedei perei luibe chang ngau bam lei se ze, rang aibe zane. A dage pei dibe rezie ze nang chu, nang namai achu nnum gap kaibe gene nang chu pei dibe kau de lei nui. Chipau rezie ze, rezie zane Jisu zi ze. A zi ngam tei lu ze tat tu lau, I nang chu ngau tâtew bam gu lei, a zi ngam ge nang tak di tew lu gu lei, herui kum gu lei, kane tew lu tew lu lei, herasiam du keli tu lei. Chize Jisu zi lei. Chine Jisu zi teibe ze anui, Jisu ziegene kellum lei, Jisu ziegene kie lei, Jisu ziegene apeu Tingwang dage kie lei, seu ze, apeu dage wang rabe ze Jisu ziegene kie lau se. Aseu na namai anui kellum dezaine. Meram a kellum chu rai luge, Father, in the name of Jesus, apeu Jisu ziegene nang dage wang lei, nang dage kie lei, seu lei. Anui ane tun gaibe gene rang lei, chi mâ du kamnambe ga lei, ku nei lei, sui ne ku lau. Zai sang ne rang ze, pepeu du ku ra mei, herui ka'nchibe du ku ra lau seube lei rang lei. Kane, herui ka'nchibe du ku ra, pepeu du ku ra seube gu kechangbe mak ze. Kane Jisu ziegene, a ziegene kie lau, pei gu lei. A ziegene nangnui tat ze tew du lau, I ne nang chu nga lei seube, anui hangge rezie peibe ze. Herui ka'nchibe, I tâtew da, ranchi hang achu, consistency achu, ngau tâtew bam mai, pumchi pei lai seu ze, herui ka'nchibe da gai ni gai lei. Apeu Tingwang, nang ne kareziebe lei, nang dage, I ngeu ai lei Jisu ziegene seu lei. Kane, nang kiebe luge Jisu ziegene Tingwang dage wang lei. Kau tew laube zene, Jisu Khrista ze, nang chu Tingwang nai tei hela mai dai peu. Hekaksia dibe tew ndiau peu. Zai namai kedei perei tâtew ra hangge, rezie leine pei ’nsangsia kai dibe ze, Jisu zi beibe ziegene. Chipau Jisu zi ngam tei lu ze nang chu tat lau ze rang kau lei. Jisu zi ngam tei lu ze kellum lau, tâtew lau, lung lau seu ze, rang ai de lei, kacheube ze, namai anui, chî bam reige, chî mi ai, ning dau de sie lu ze, Jisu ziegene mi pa kedi tew lu ra lu ze, tew bam ke lei, seu rang a lei, seu lume tew da reige, Hera ne hingnam gai ze, tew kabe peichang de la.